el alabado es una tradición, es una forma de uno despedir al ser que se va. Las canciones de los alabados son más estables, o sea, las canciones de los alabados van encaminadas más que todo como alabanzas a Dios, a los santos y en algunas situaciones personales, o sea, como a la madre, a el hijo, a un padre, así van encaminadas las canciones. Originarios 2. Danzas y sonidos de la creación. Alabaos y Gualíes. Lunes 29 de marzo, 8:30 p.m. Juntos somos más que 13.